Je me rends. Je me rends. Je me rends. Tu te rends. Tu te rends. Tu te rends. Il se rend. Il se rend. Il se rend. Elle se rend. Elle se rend. Elle se rend. On se rend. On se rend. On se rend. Nous nous rendons. Nous nous rendons. Nous nous rendons. Vous vous rendez. Vous vous rendez. Vous vous rendez. Ils se rendent. Ils se rendent. Ils se rendent. Elles se rendent. Elles se rendent. Elles se rendent. Se rendre à quelque part. Se rendre à quelque part. به جایی روانه شدن. Elle s'est rendue à Berlin. Elle s'est rendue à Berlin. او روانه برلین شد. Je me rends à la piscine. Je me rends à la piscine. به صخر میرم. روانه صخر میشم. Je me rends à mon travail en train. Je me rends à mon travail en train. روانه کارم میشم با قطار. Se rendre compte. Se rendre compte. متوجه شدن. Tu te ne rends pas compte. Tu te ne rends pas compte. تو متوجه نمیشی. Mais tu te rends pas compte. N'est pas possible. Mais tu te rends pas compte. N'est pas possible. ولی تو متوجه نمیشی. اینجوری ممکن نیست. Je me suis rendu compte qu'il y a quelqu'un. Je me suis rendu compte qu'il y a quelqu'un. متوجه شدم که کسی هست. Il s'est rendu au commissariat. Il s'est rendu au commissariat. او خودش را تسلیم کلانتری کرد. L'ennemi s'est rendu. L'ennemi s'est rendu. دشمن خودش را تسلیم کرد. Rendre. پس دادن چیزی. برگرداندن چیزی. Rendre در حالت عادی دارای معانی مختلفی هست، مثل برگرداندن چیزی یا پس دادن چیزی، خدمتی انجام دادن و معانی دیگر. اگر که مایل بودی با صرف و مثالهای مرتبط با rendre آشنا بشی، این بالا الان یه لینک میاد، میتونی روش کلیک کنی و ویدیو رو تماشا کنی.
Je me rends. Tu te rends. Il se rend. Elle se rend. On se rend. Nous nous rendons. Vous vous rendez. Ils se rendent. Elles se rendent.